Восень звычайна правакуе на элегічныя развагі. Можа, крыху сумныя, але прасветленыя, як тыя касыя промні няяркага кастрычніцкага сонца, што малююць празрыстыя краявіды.